Song kudol tabinan kita mata darat di stage ta sanjage darat di Thonabo stage ta Pushparaniga get kudol tabinan kita mata stage ta dong kudol sanjage darat di kita buku bang au tak sigi mata saya mau tangga pakai Hello, Chief. Hello. Hi, kita ngapain? Iko, riba, dini, tenang. Cek. Gue katakan live tôi nè mà live thay mà không phải ra rồi này. Anh nói gì mà cái này? Nâng nửa lợp nét đau nơ tóm lấy khăn xuống lên isa ko daw po di ang mga pamalay sa ito yan. Kasi isi-isi lang binibasin mo or so tawbi na naman chung na dong labar sana sa tawpa mapagdala ng tawbi yun. Mga ito mga tawag sila may ako mga tawbi yun hila pa dyan ni tawbi yun ka
Thank you so much. Thank you so much.